Kɛ nyɛbanu wɔyɛ bɛ, esa ni wɔha bianɛ ko ni amɛkɛ na akɛ bɛ wɔyɛ biɛ nɛɛ. Esa ni mafee Rasta, ni mabɔ nyɛ sɔŋŋ. Esa ni mafee Rasta, ni mabɔ mi sɔŋŋ. Kumafo nɛ ja oo. Rasta gbege. Ja oo. Rasta gbege. Ni mabɔ nyɛ sɔŋŋ. Esa ni mafee Rasta, ni mabɔ mi sɔŋŋ. Esa ni mafee Rasta, ni mabɔ mi sɔŋŋ. Esa ni mafee Rasta, ni mabɔ mi sɔŋŋ. Kumafo nɛ ja oo. Rasta gbege. Ja oo. Rasta gbege. Ja oo. Rasta gbege. Ja oo. Rasta gbege. Rasta, kawoso mi. Oh, kawoso mi. Ah, Rasta, kawoso mi. Oh, kawoso mi. Ah, Rasta, kawoso mi. Oh, kawoso mi. Ah, Funfun, kawoso mi. Oh, kawoso mi. Ah, kawoso mi. Oh, kawoso mi. Ah. 50. Wɔle wɔle. 50. Wɔle wɔle. Ona akɛ, wɔkpa nyɛmɛi hu fɛɛ fai. Akɛ nɔ ni wɔtaoɔ wɔwie pɛ ji akɛ, afi lɛ eshɛ. No wɔkpa nyɛmɛi fɛɛ fai akɛ, wɔfɛɛ, wɔfee toiŋjɔlɛ, wɔfee ekome. Wɔna wɔhe miishɛɛ ni wɔkɛye afi lɛ. Mɔ ko akafã kakla, mɔ ko akafã naagba ko kɛba nyɛmɛi abɛɛ sa ko nɔ. Ni abala akɛ afi lɛ, Teshie afi, ayeɔ wɔ sane gbohii waa. Shi wɔtaoɔ wɔna akɛ afi lɛ ni wɔbaaye nɛɛ, soro yɛ afi lɛ fɛɛ ni afi lɛ ni ayeɔ. Amen. Afi ni abaaye, wɔtaoɔ wɔye lɛ special. Ni mɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ, kɛ amɛna ni amɛna akɛ Teshie afi lɛ, lɛɛlɛŋ wɔkɛ special, wɔye lɛ special. No wɔkpa onukpai akɛ majiatsɛmɛi fɛɛ fai akɛ, amɛfee toibo aha wɔ. Mɔ ni baaye nɔ ko fɔŋ ni ebaaye afi lɛ, amɔ nakai mɔ ni agbala toi waa. Kɛ mɛi ni shaa amɛ afɔŋ fɛɛ, wɔjie nakai nibii fɛɛ. Ni wɔma afi lɛ, efee fɛo waa. Akɛ afi ni wɔyeɔ, wɔyeɔ afi lɛ kɛ miishɛɛ. Shi ona akɛ, eshɔ he ko, ayeɔ fɔŋ kɛshiɔ wɔ. No wɔsumɔɔɔ nakai nɔ. Wɔkpa mɔ fɛɛ mɔ fai akɛ, fɛɛ wɔ support. Ni wɔfee ekome ni wɔkɛye afi lɛ ni efee fɛo. Tswa omanye aba. Mina akɛ nɔ sɔŋŋ wɔtsu, nyɛtsɔɔ nyɛ bo nyɛtsu. Shi fɛɛ fite ko. Biɛ ni wɔyɔɔ, maje shishi nɔ ko ni wɔ sister, ni awie nɔ ko fioo pɛ. Biɛ wɔyɔɔ, wɔfɛɛ wɔpapa, ni ji Honorable Israel Adjetey Otwema, ni ji Kuzo, ni wɔfɛɛ wɔle lɛ yɛ street lɛ, lɛ etsu wɔ biɛ nɛɛ, lɛ etsu wɔ, wɔ MP ni fata he, kɛ wɔ president ni fata he. Mɔ ni ta nyɛ masɛi, George Naa Ashorkor, Ghana journalist, egbɛi mɛi ni kɛ amɛgbi wie, amɛgbi shɔshɔŋ, mɛi TV3 fɛɛ, lɛ mɛi TV3 nyiɛ, kɛ amɛwie shɔshɔŋ, mɛi bale lɛ. Ni Teshie fɔmɔbi ni, ni bala akɛ afi nɛɛ, Teshie Hɔmɔwɔ, mɛni, ebuɔ ŋmɛnɛ. Wɔ, Kuzo, kɛ, etsi bɛŋkɛ lɛ akɛ, kpa lɛ fai, eba ko ni amɛfee mɛni. Akɛ bɛ ni afi nɛɛ awo Teshie nɔ. Sane Hɔmɔwɔ, wɔjɛ sane Hɔmɔwɔ nɛɛ. Wɔ ni atsɔɔ ni abaaya 50 gbi. Wɔ nuumo etsu lɛ biɛ nɛɛ, ni kɛ nyɛbana wiemɔ fioo ko. Koni mɔ ni baana lɛ, kɛ agbe naa, ebaaya. Sane shwɛ gbi wɔyɛ biɛ ni aba, shi nyɛba. Shi etsu wɔ, ekɛɛ lɛ diɛŋtsɛ kɛ ni baawo biɛ nɛɛ. Koni kɛ nyɛbawie. Concerning nɔ ni wɔbaawie kɛ nɔ fɛɛ nɔ. Koni ashi wɔ, ŋmɛnɛ three, kɛ three, kɛ agbe naa, ashi wɔ fɛɛ akɛ shi. Afi lɛ sumɔ wɔtsu. Kɛ agbe naa, abaakɛ 50 loko. Kɛ aba. Oye mɔ ko pure water po yɛ, po mɔ naa, wɔkɛ police station too. Nakai. Ofainɛ. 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 Agbe wɔ 50 ɛ, wɔ. Atsɛ wɔ waa. Ofainɛ. 50. Wɔle wɔle. 50. Wɔle wɔle. Ofainɛ, bɔ ni awie fɛɛ nakai nɔŋŋ. Ni wɔbaada nyɛ fɛɛ nyɛshi akɛ, ni wɔkɛɛ wɔbaaba koni wɔbaama mla fioo, shi ehiii wɔba mla. Shi nyɛmɛ wɔ ni, nyɛhe wɔ fɛfɛo nɛkɛ. Wɔsane fioo ni wɔkɛbaashi nyɛ ji akɛ, bɔ ni owie lɛ, nakai nɔŋŋ, afi nɛɛ ni wɔbaaye, esa ni wɔkɛ ekomefeemɔ sane lɛ aya hiɛ. Esa ni wɔwie wɔsuɔmɔ kɛ nyɛmifeemɔ kɛ ekomefeemɔ. Ehia waa diɛŋtsɛ, bɔ ni owie lɛ, awie saji komɛi kɛho. Shi afi nɛɛ, esa ni wɔbɔ wɔ fɛɛ wɔhe mɔdɛŋ akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee, nɔ fɛɛ nɔ wɔbaawie, kpashimɔ kɛ nɔ fɛɛ nɔ wɔbaafee afi lɛ mli lɛ, wɔfee ni efee fɛo ni ana akɛ wɔ hu Teshiemɛi, nɔ ko akpa yɛ biɛ. Ni wɔsumɔɔ wɔhe. Hewɔ misane fioo ni mikɛbaagbe nɔ ni bo hu owie, bɔ ni owie lɛ nakai nɔŋŋ, misane fioo ni mikɛbaagbe ji no. Ni agbɛnɛ hu lɛ, nɔ ni hewɔ ni wɔba ji akɛ, wɔle akɛ afi fɛɛ afi lɛ, kpashimɔ eji nɔ ko ni he hiaa wɔ. Ni wɔlalaji ni wɔlaa kɛshiɔ kpaa, ŋaawoo pii yɛ mli. Tamɔ bɔ ni nyɛlaa nakai nɔŋŋ. Hewɔ wɔmiiba wɔbasha, koni wɔkɛfɔ̃ TV nɔ, wɔkɛfɔ̃ social media nɔ, koni mɛi ni amɛnako hegbɛ ni amɛbabakwɛ wɔkpashimɔ, amɛna bɔ ni wɔfeɔ lɛ akɛ, jeee akɛ shi nɔ ko kɛkɛ afeɔ, shi ehia wɔ, afeɔ rehearsal, wɔkɛ be woɔ mli, koni kɛ ashi kpaa ni wɔtee gbɛ ni wɔfee, jeee akɛ nɔ ko kɛkɛ wɔfeɔ, shi ehia wɔ ni wɔfeɔ. Ni saji ni yɔɔ lala mli lɛ hu lɛ, ehe hiaa. No nɔŋŋ wɔboɔ toi kɛjɛ wɔ gbekɛbiiashi wɔboɔ toi wɔkɛleɔ, wɔkɛkaseɔ ekomefeemɔ. Hewɔ wɔbaada nyɛ shi, wɔtsɛ tsɔ, ejaakɛ, na je na ni esa ni wɔya other stuff. 50. Ona akɛ, manyɛ, oyiwaladɔŋŋ akɛ owie nɔ ko. Nɔ ni pɛ ni mɔ egba naa pɛ ji biɛ, biɛ lɛ shi wɔta biɛ naa akɛ. Wɔŋkpa Honorable Kuto shi akɛ ebɔ mɔdɛŋ waa. Nsɛ nɛɛ mitswa lɛ, mikɛɛ lɛ akɛ mɛi pii ebaye MC, ni mɛi gbɔ eni. Shi lɛ efee Teshie fɔmɔ nyo bi. Ni kɛ eye MC lɛ jogbaŋŋ, wɔsɛɛ ebaaye MP. Ni wɔsɛɛ hu ebaaba mli nakai hu. No wɔŋkpa lɛ fai. Ekɛ naa de ma shi waa, aya wɔ Teshie. Juu lɛ, emli wa tsɔ. Juu lɛ kome too lɛ. Nsɛ afi lɛ, ni wɔtee Tema ni aya afi lɛ Tema. Akɔ mɔ ko mɔ ko mɔ ko pure water. Because afɔ mi group lɛ Tema. Amɔ mɔ lɛ ni yɔɔ Tema, ni ale akɛ mɛi ni mɛi kɔ ko yɛ. Amɔ amɛ ni awo amɛ uniform. Amɔ asafo lɛ sɛɛ. Ni amɛnyɛ corners. Ni amɛmɔmɔ mɛi ni kɔlɔ maŋ nibii lɛ. Ni amɛkɛ amɛ yaa police station. Wɔtaoɔ ni afɔ mi nakai youth lɛ ko yɛ Teshie maŋ nɛɛ mli awo. Ni nakai youth lɛ, bianɛ kɛ mɔ ko yɛ maŋ sɛɛ ni otao oba kɛba maŋ mli lɛ, ebaa. Onu mishishi, nakai fɛɛ sɛɛ akɛ gbiɔ maŋ egboɔ. Ni ogbɛmɛi wuji wuji yɛ Teshie maŋ nɛɛ mli. Ni kɛ atsɛ amɛgbɛi yɛ he kome, ona akɛ eyɛ important akɛ nakai gbɔmɛi amɛyɛ Teshie. Shi ni ayoo efɔŋ kɛshiɔ Teshie hewɔ, egba amɛ fɔŋ amɛnaa. Eyagbe amɛ egboɔ nɔ, kpɔ na bo kusu fɛɛ akɛ. Ekɛ naa de ma shi nakai nɔ eya o. Ni enyɛ efɔŋ nakai youth lɛ, ni nakai nibii lɛ sɛɛ efo yɛ maŋ mli. Ni wɔ fɛɛ wɔyi shi maŋ kɛ to. 50.